zoo, nyob zoo rau thaum tsaus ntuj nawb. Hmo no ces yuav tsaus ntuj os, peb kuj yuav mus yuav, Maiv Muab yuav mus yuav qe los kib noj na. Ces caum no Maiv Muab wb mus ua ke os. Tau ob peb hnub no ces tsis tau los thaij khi lawm yom, tsis pom qab thaij dab tsi li os. Thaij qhov qub qhov qub tas li ces tsam nej laj saib no tsis pom qab thaij dab tsi li na. Ces hmo no kuj tau ntev ntev tsis tau thaij ces los thaij me ntsis saum huab saum cua no nej saib. Es tsawv tsawv no Maiv Muab mus na. Maiv Muab wb tab tom mus yuav khoom tom hab no. Yog seb peb wb yuav lawv dab tsi thiab dab tsi na. Tsis no hais tsis laib mus txog nrad twb hais laib. Ces caum nrog wb mus ua ke os, saib seb peb yuav ua noj li cas na. Wb tuaj txog no lawm, lawv muag zaub thiab muag dib muag lws, muag txwj los muag taum, muaj khoom noj ntau ntau kawg nkaus li na. Ces lawv yog tsis tsawv os. Kib qe noj na. Maiv Muab pub mov rau me ntxhais noj. Ntsia pem. Mov. Mov hais tiag tiag. Koj na, txawj noj mov na. Qab yog. Noj mov keej. Ob hnub no ces Huab tsis tshua los me ab ces me ab tsis tshua ntseeg Huab os. Nws siab dhau. Ces no ces peb twb ua tau zaub os. Ua tau zaub ces peb yuav los noj mov xwb os. Noj mov tas ces peb yuav mus kaw nkauj na. Kuj hu tuaj tias yog yuav mus kaw nkauj ces kom mus no yom. Ces peb noj mov, noj mov ces ntshe peb yuav mus kaw nkauj na hmo no na. Es ces caum saib seb peb ho mus li cas os. Maiv Muab nkawd cov qhob noom na. Ces no ces khov khov kawg li os. Khov khov na, saib kuv ua. Ua li no ces noj. Ntawm no yog txiv tsawb na. Qab tshaj plaws li os. Qab li tiag li. Peb twb tuaj txog lawm os, tus wb no kuj yuav nrog wb hu thiab na. Nws yuav nrog wb hu nkauj thiab os, sim saib seb hu tau los zoo li cas na. Peb hu nkauj tag ces peb kuj yuav mus thaij nkauj na yom, ces caum saib seb peb ho yuav ua li cas os. Es cov peb kawm kawm mas laiv tsis mas nws txoj nws lub suab es kuv yug tsis tau nws lub suab. Cov, yog cov koj xav tuaj los nws muaj nws ib co na. Nws muaj nws ib co. Peb kuj tuaj txog no ces so kawg nkaus li thiab na. Kuv mas tawm hws lug tab sis kuv muab so tag xwb na. Peb tuaj kaw nkauj no hmo no mas txawm tshaj plaws li. Peb yuav kaw nkauj hauv no. Ces nkaus mob plab ne. Los tsuas tau puag ib vuag daws txoj kev nco. Koj ib lwm ntxiv. Puag ta ces Maiv Muas kaw Maiv Muas li nkauj tag na. Maiv Muas kaw nkauj tag ces tsim no ho yog tus web ntawm no li na yom. Yog nws li ces wb kuj los kaw nkauj hauv hoob no sub tshaj plaws, vauv vauv cuag li li na. Los yog web tab sis mas zoo nkaus li tseem hluas dua kuv thiab. Wb los hu nkauj hauv hoob no saib saib mus, saib mus seb yuav hu li cas os. Tsim no ces kuj yog tias kuv na, rov qab los hu nkauj ntxiv os. Tus web ntawd tawm mus ces kuv kuj los hu nkauj kuv ib leeg xwb os tsim no na. Los thaij los yees yees li no rau nej saib os, hu nkauj ces hu li no xwb na. Mloog li no ces mam li hais lus rau hauv lub no, hu nkauj rau hauv lub no xwb os. Thaij nkauj los ces noj qhob noom. Peb mus thaij nkauj, tsis mus thaij nkauj, peb mus kaw nkauj xwb. Peb mus kaw nkauj xwb na. Ces mus kaw nkauj los hais lus yuam kev tas li na. Peb mus kaw nkauj los ces qhov na, pais no yog es Lep Tas Xuais, poom Lep Tas Xuais na, Lep Tas Xuais. Ces no hu qhov Lep Tas Xuais ua ntej tso puas qab? Qhov no qab tsis yom, cov no yog tsis no. Cov no niam pov npe lawm, cov txwj no. Qab tiag. Cov no yog cov qhob noom ua lej lwg kuv coj los ua. Kuv thaij. Qab tshaj plaws li. Kuv twb tsis pom Maiv Muas nkawd ua, kuv nra dej ces xyov nkawd ua li cas. Ib los, ib los. Nrog peb noj ua ke os. Mus kaw nkauj xwb no. Peb kaw nkauj ntev, kaw nkauj ntev tshaj plaws, tam sim no twb yog 11 moos ib tag hmo. Thaum peb mus 8 moos. 8 moos, 8 moos poog. Tej zoo thaij nkauj tej mas nyob ntxuav kua hlab. Li no txiv, tsis xav kom no ntxuav kua hlab. Ntxuav kua hlab, ntxuav khaub ncaws. Qab tiag. Nkawd qhov no qab tau xis xis kuv. Qab xis xis tes no. Tes no. Saib kuv rab diav. Ua rab diav me. Kuv saib neb noj tsis nyuaj los neb li diav loj loj. Neb puas noj tag kis ua poom ib peb noj. Kuv rab diav me kuv thiaj noj nyuaj. Xwb es peb rau cov niag vub ntau ntau ces nws khov khov na, tawv tawv tab sis xwb no peb tsis rau vub ntau es qab qab. Tab tom ntswg nkaws. Ua cov niag los ceev luaj. Nyuam qhuav tib cov tsheb pom kiag li ces niag ploj ntais tib si kiag yom, niag tsis pub ntawm ub txoj kev ub, niag tsis ploj ntawm ib. Thov plaws tiag. Tsis laiv nkauj nkauj tawv. Peb los tsev na, peb ib tag hmo. Ua tsis laiv nkauj nkauj tawv, koj mus rau deb koj. Ntxhais sawv na. Mus rau ntxhais sawv. Koj ntsia mus ntawd. Tsis yog, kuv lam dag. Tsis tsis, Li ntawd peb mam sib ntsib dua na. Ua tsaug nej lub sij hawm nej caum caum wb os. Kuv lam tso dag lawm. Tso ces caum caum tias wb lees txog rau caum, wb caum tsis laib neb na. Hnub tshuav mus caum. Ces yog muaj tus twg nram qab cas muab neb tshwm li na. Hnub tias wb tsheb tsis qhov muag tsis pom kev kom tau wb tau tej poj ntaiv ib tshwm plaws ntawm lawv qhov tsis neb ploj ntawm ib tshwm plaws ib neb pug tau kev les, tshwm plaws kev les neb sim kev les pug nram ub, wb raug kev les neb tsis ploj tau tus ib. Ces wb tshwm tus ib ces neb sib lem rau tim no, ces wb tshwm tim wb tshwm ntawm ntawd neb twb ploj neb twb lem rau sab tom no ces lam tso dag sib na. Tej txhob xav li cas. Kuv tso plab na li. Lawv tsheb zoo lawv tso ceev zoo rau wb mas tso ceev. Kav liam, wb rau rau siab muag khoom online. Yuav yug siab los mas leej los lawm. Koj xav ntshe nkawd tsis tso ceev mus ntawd no yom. Ua tau noj tsis zaum. Thawj zaum kuv lub neej. Qab tshaj plaws. Ntshe tag kis yuav thaum nkawd rov qab dua. Yuav kom nkawd qhia kuv ua, es hnub kuv thiaj paub ua. Lawv plab ntim khoom ntau ha. Tiag li. Tsis mus da dej, tag kis yuav mus tos lawv. Mus da dej los nkees nkees dej xyov. Tsis noj, tsis noj thiab. Nws tsis noj tiag li os. Tsis noj. Qab tiag. Tshuav tais no, tais no kuv muab tsis tsawb ua. Ho muab no kuv, koj tau li. Nkawd tias nkawd tsis noj na, tshuav qhov no ces kuv noj kom tas. Qab. Tsis pom qhov tooj yog no ces laj thiab. Qab zib ces ho qab zib dhau. Ntsia tus me nyuam li cas lawv tsis tu lawv tsev yom. Pem tsev ha. Pem tsev. Nyuam qhuav tuaj na. Lawv nyuam qhuav twg tuaj? Pem ncaj ncaj npab ntha. Hais tus wb puas tas? Tsis yog, tus peb mus thaij nkauj, peb mus kaw nkauj. Lawv nyob npab ntha los? Npab ntha yog xeem qhov npaum hu. Ua, no npam nram li. Tsis tau mus pem ntev. Ua hu kev yaj no. 78 xyoo no peb los tau, thaum peb ab los tas no peb tau mus pem zaug li. Thab paub nej zos Naj Me ces no cas. Nkawd ne, tsis qhia kuv, kuv khawb tsho yus ki. Ua ne. Twb tsis nco qab xeem kej, tsis nco qab ntsia. Xav koj qi tawm tsis xeem kej seb kuv yam ua wb thiaj lawv twb xav luag tuag. Thaum peb txog tim mus ntsia yog cov koj tsuas tsis tsuas twb los, tsuas qab xeem kej. Ces sib ntsib li ntawd mas nej sib ntsib dua lwm zaus.